zoo os ib tsoom me phooj ywg na, hnub no yog hnub xiab 9 lub 11 hlis xyoo 2024. Coj peb rov qab los mus saib ob tug phawj twm na. Puab kuj tsis tham muag, puab nrauj cuam yeej swb, coj peb los mus saib ua ke lom zem saum fuab saum cua no xwb na ib tsoom me phooj ywg na. Tus no yog tus sab nyas tus swb no na. Tus twm no muaj lub 8 xyoo lawm na. Puab ua laj zoo them puab tsis muag li na, tsis kwv muab nrau sab nyas, puab txais sab nyas. Tag kis no tus sab nyas no swb lawm tsis muaj qab hau li na, nrau ob peb kub xwb cia swb na. Tub tsis tau qhov twg na es coj peb los mus saib, suav dlawg muab coj los saib saib ua si ntawm no. Coj los ua ke lom zem ua si rau peb txhua tus tau saib ua si rau saum fuab saum cua no. Ib tsoom phooj ywg nyiam saib no los thov pab los tshawb nqa rau kuv, ho tas tsis nyiam saib no los kuv thov hla mus pem zaj video na ib tsoom me phooj ywg na. Ho tus twg nyiam pab tshawb nqa kuv, pab caum kuv no ces ua tsaug ntau rau ib tsoom me phooj ywg na. Tus no yog tus swb lawm na. Tus no tus swb, suav dlawg coj los saib ua si li no xwb na. Suav dlawg coj los saib saib vim li cas es ob peb kub li no xwb cia swb lawm. Muaj nqaj kawg hab, luj hab, 2 mev 10 os. Tus no kuj tsis yog yau na. Tab tsis them mob hlo li na, nrauj los ntawm tus tswg li ntag na ib tsoom me phooj ywg na. Swb lawm hab no ces kuv hais rau peb tas kuv yuav tsis thaij qhov nyuj sib nrauj los peb saib vim yuav thuj tsis pub li ntawd ib tsoom phooj ywg zam txim pub. Ces kuv coj peb los mus saib tus nyuj no tas zoo li no zoo li no xwb. Yeej zoo tsaus ntag tab sis yog nws sib sib dlua lawm ces nws tsis them mob na, ces puab coj tuaj nrau tsis muaj tus kaav tuaj nrau ib zag ntawm no tus tswg li. Ho tus no tus sab khaib yeej, puab tsis pub kuai hab no ces mus kuai tsis tau ti ti. Puab tej twm no twm 155 triệu na tus sab khaib no na. Luj 2 mev 17, nqus kas nyob no ib tsoom me phooj ywg na. Thaum no twb yog thaum kws nrau yeej lug lawm na ib tsoom me phooj ywg na. Es yuav thaij tsis tau zoo zoo rau peb saib vim yog phooj ywg tsis tshua pub thaij hab no ces lam thaij kev lom zem ib vuag li no los coj peb saib xwb es ib tsoom phooj ywg zam txim pub. Tsuas kuv na, es puab kaw li no xwb yuav mus tsev lawm na. Es hnub no coj peb los mus saib ob tug phawj twm zoo li no xwb es ib tsoom phooj ywg nyob zoo. Pub kuv ces thov pab tshawb nqa hab tham tias rau kuv na ib tsoom phooj ywg. Es ua tsaug ntau na, sib ntsib dlua lwm zaj video ib tsoom me phooj ywg na.